अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái boin? Gom asó buli acá gorór. Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Alhamdulillah, ziba DVR News channel asé, ibare wafes aní faijjum. Toi YouTube loi bout hoijja toijja diya óijje. Alhamdulillah, faijjum. Aijjar hóbor óibo de ziín añárar Rohingyar freedom fighter ókkol asé, itará kessú musibotot foijjíl de héçe, kessú báiyain baiccé uggúa fua, endilla hálot mari dhufi cóhid ói giyé de inor babote hoó zaibo. Hoilar sátot ziba niki Gura Sidda farar mari, endilla kessú Rohingya ókkol endilla kemottún báiyaindor héçe zaibolla bará loito giyé de héçe, endilla binno ói giyé goi. Ar ítara rastattún wafes zaiti muckil ói giyé goi de héndilla hálotor mari, ziín niki Gura Sidda farar uggwá asé, uggwár fuaye ARSA r fuain aiccé buli hoi Mog bagire lagai donor zoriya endilla Mog bagi beca beci aiyóre, ziín niki ARSA r báiyain asé, itarar loi mukabela goríbolla kucíc goijjé de héçe, endilla git diyé de héçe, tarare siriyóre niyolibar sommare endilla Mog bagir membor ókkol beca beci zohóm óiye. Ar héndilla niyolibar sommare tara 11 zon accíl, 11 zonor mare tara dibak ói giyé goi, siriyóre niyolibar cót dibak ói giyé de héçe kessú fossím mikká ói giyé, kessú fub mikká ói giyé goi. Fub mikká ziín asé ikká só zon, fossím mikká óiye de hín fañs zon. Endilla fañs zonniya tim ziín asé ítara hálot híkkattún duñri zaiyóre, duñri zaibar sommare kessú óde kensi mariyóre, yáni tará loiyóre óde fayar ó goijjé, fissá yó giyé goi kiyólla nizor zano basá uore thaimor uore, ar tará loi mukabela yó gora forer endilla hoiyóre tará endilla fañs só bái ziín niki asé ítara híkka zargói de héçe, híkka mura ruzi yó gorí no farer, fara mari yó sára loi no farer de hísabe, endilla taráttu gaa mari fuzá yó asé, saman ókkol ó asé. Endilla uggwá báiyottún ziba niki fidor bek asé, bek íba beci boro óiye de hísabe endilla bek íbare hé duror mare hálor hañsar mare mela maijjé. Mela maijjé baade híba ódode átiyar tatiyar hálor mare zam maijjé. Zam marar mari, zettót mare átiyar tatiyare saman bor dettót óiye, íba duadi goríyore hálottún uçí no fare, dhufiyore duror mare cóhid ói giyé goi bái íba. Ar bái híbar nam óilde Husen Ahmod, bafor nam Ismail, maincé Misir Ismail ó hoó. Baade híba ziyán niki Fuahálir dháke Waparam buli hoiyóre fara asé de, híyanor de, yíanor yó zana giyé hás gorí bái híbaye zeddúr mukabela goijjé, híyanolla buliyóre ek kafer loi. Allaye híbare jonnotor Ferdusor mare zaga bokcíc gorók, ar uggwá báiyainde dua goríba buli acá gorír. Ar sairgwá bái endilla duk cúk goríyóre Bangladecor edikká faraiyé goi, ettu dui zon endilla sefot asé góror mare, ar dui zon foóñsi no fare, ódde yíanor yó zana giyé, ar híin ó zoldittú zoldi foóñsibolla dua goríba buli acá gorír. Ar só bái ziín niki fub mikká mura ruzi giyé goi, ítara báiyaindor hañsé sefli foóñiccé hoódde yíanor yó zana giyé. Mog bagiye zibá niki elan goijjé, farar mare endilla hoor ókkol, ba T-shirt ókkol, baade endilla ziín niki bek asé, iínore faiyé hoódde yían sorasor, farar mare faiyé buli hoódde yían sorasor misá hotá. Bái híinor zibá niki bek uggwá mela maijjé, mela maijjé de íbar mare kessú T-shirt accíl, baade kessú matár haní accíl, ar kessú dabai ocúd accíl. Héndilla ziín faiyé iínore ítara fara faiyé buli hoi, fara mare ziín tarár torfóttun zulum goijjé, iínottún basibólla buliyóre héndilla duniyar muntu daháibolla kucíc goijjé de yíanor yó dahái. Ehá, ziín niki military council asé, ítarar torfóttun Bormar bútore hodor baáre zulum goré de híinor mare. Goto hailla UN or mare uggwá endilla boitók óiye de héçe, zibar report 6 mace 6 mace diya foribó inot, ziba niki UN High Commissioner asé, íbar torfóttun endilla report diye interactive dialogue óiye de héçe. Zin átiyar dóijje de party edde military council or dormiyan mare ziba busal óiye híbar zoriya toitta lorai tiya goráiye buli hoileyo, military council or torfóttun endilla lagatar insanor hókor hélaf ham ókkol gorér, manúic ókkolor uore hámla gorér buli hoiyóre UN High Commissioner Volker Turk or torfóttun UN or team ore boyan diye, report diye. Baade héndilla ziba niki busal uggúa April or 29 tarikka óiye de híba mare hom az hom híba baade lótiyóre zin military council asé ítarar torfóttun 243 bar foijjonto hámla goijje, ar héçe bútore uottú filin loiyóre 171 bar foijjonto hámla goijje, hínor zoriya 200 foijjonto public mori giyé buli hoiyóre UN or report ot mare hoiye, ar NUG de átiyar dóijje de hín baade military council ot mare zin niki asé, ítarar torfóttun busalor zoriya lorai tiya goráibe hoileyo military council or torfóttun lagatar hámla ókkol goijje buli hoiyóre UN or report mutabek zanai. Ar Volker Turk hóde íbar torfóttun hóde decór bútore zin niki public ókkol asé ítarar hañsé hána fina, baade faní, tákibar zaga zin niki asé, in beca beci zorurot óiye, ar cántilla buliyóre zin niki asé, cánti edda hefazoti intezam ekkúra nai. Ar ehónor thaim ot mare zin niki public asé de ítararó insanor hókor hélaf ham ókkol ór baade hána finar modotor zorurot beca beci óiye de yíanolla buliyóre inore duniyar torfóttun usong goríyóre gorá foribó, ar Bormar fozza ot mare cánti óibolla buliyóre mamala hál gorá foribó, ar zin niki fos loiyóre mamala inore hál gorí no faribó, boiçók ot mare boiyóre tebil ot ham gorá foribó, ar democracy saá de yíanolla buliyóre democracy r uzu kanuni bebosta zin asé inore sóiyi goríbolla duniyattún Bormar hélaf endilla sóiyi action loiyóre gorá foribó buli hoiyóre hoór. Ehá, Bormar dettór mamala urusul ói giyé goi, Rohingyar mamala hótom ói giyé goi, Rohingya koumor héndilla zin Mog bagiye zulum ottasari ókkol hódor bar gorí de hín duniyar mare no uçé de kiyólla hoilé zin Rohingyar lidar ókkol asé, ítarar torfóttun sóiyi sóiyi Mog bagir hélaf report no de yíanolla buliyóre héndilla no uçér de yíanor yó dahá. Ehá, zin niki Mongdor mare beca diya military edda Mog bagir zulumore bordac gorí no fariyóre héndilla Bangladecór héçake kessú faraiyé goi, amotto Bangladecóttu nogor sonor zoriya Bormar héçake wafes fargara diyé de héndilla kessú family ókkol zin Mog bagiye dóri felaiyé, ítarar héçe bútottun 10 family foijjonto Mog bagiye héndilla April or 26 tarikka dóijje de héttun tará toitta detention center ot mare rakíyóre ar ebbar Mongdor ziyán niki hiyayung asé, yáni hasari asé de, yíanottún kuçor torfóttun kessúre 2 bosór, kessúre 5 bosór, héndilla héndilla sáza Mog bagiye mokoror goijjé hoódde yíanor yó zanai. Ar zin niki Mog bagi asé, ítara Mongdure kobza gorónor baade beca diya Rohingya ókkol héndilla gór sariyóre oinno mikká zaiyóre sára luwa foijjé, hái daile no fari, tarár zulumore bordac gorí no fari, Bangladecór héçake sára loiyé de éçe zin wafes ódde aibar cómot mare Mog bagir zin hálor mukór gáñthi ókkol asé, ínottún Mog bagir zimmadar ókkole héndilla beca diya ham family ókkol dóijje, éçe bútore dud há de gura fuain odda héndilla asé, héndilla ginottú odda ekzonor fisé 1 lak, 1 lak héndilla thiañ lo, ar 100 zon óile 100 lak héndilla héndilla thiañ lodde. Héçe ínottún thiañ loiyóre, toitta zin niki labo gom kesiye sakke asé, héçe toitta taráre rukiyóre raikké, baade zin niki Mog bagi asé, ítara farar mare zimmadari diyé de, ítarare ata, zin niki wafes Bangladecót gilgói de ítara aiccé de ítarar fothu baade sáiggoro, endilla fothu mari mariyóre sáiggoro nam baade address nombor iín mutabek sáiggoriyóre rakó buli hoiyóre Mog bagir torfóttun fothu mari loiyé, ar utarar torfóttun sára goríyóre endilla zin niki Mog bagi zimmadar ókkol asé, ítarare atena kenza cók goríbolla buliyóre Mog bagir torfóttun endilla order diyé buli hoiyé, ar zin niki farar óiye ókkol asé, ítarar torfóttun zedún niki endilla Bangladecór héçattún Rohingya ókkol wafes aiccé, maiyafuain, morotfuain, gurafuain zedún niki asé, ítarar endilla sóiyi thíkana, hoçé tákito, har uwa, endilla beggúnor detail or sáte loiyóre, zin niki Mog bagir óiye asé, ítarar hañsé foóñsai diyé. Baade goto Eprilor 25 tarikká din Mog bagi ókkol asé hítarar, ziín niki Lawoka Wenji Thana buli hoi, tarár torfóttun uggúa banai de, hítarattún kessú membar ókkol aiyóre ziyán niki Cueza fara asé, yíanor mazé aiccé, ziín niki Bangladecór héçe agottún aiccé de endilla Alomor femili ziín niki asé, hítarar loi aró oinno 20 foijjonto femilir list ókkol loiyé, baade hítararé hotábattára hoiyóre tuáñrare aiyédde háilla 8000 sarang ziín niki asé, iínoré niyalai diyum, baade sweet inside ziín niki ham ókkol asé, iínoré goríyum buli hoiyóre tará wafes giyé goi. Baade arek din tará beggúninore Mongdur ziín niki aiccó kén asé, iínor mazé loi giyé goi. Loi zaiyóre héndilla tarár femili mutabek tarár hé bútottún kessú kessúre kes kúille, kes kúliyóre ítararé kes mutabek sáza mokoror goijjé, kessúre 2 bosór, kessúre 5 bosór héndilla goijjé buli hoiyóre Cuezattún uggúa Rohingyar torfóttún hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín Rohingya ókkol endilla Mongdur mazé zulum ottasari ókkol háiyóre basibólla buliyóre kucícot Bangladecór elake farar goijjé, héçe aiyátor endilla ziyán niki basinzar asé, yíanor mazé yó becá beci tokolifot zindigi gorédde, yíanolla buliyóre beca diya Rohingya ókkol endilla basinzar yó tar goijjé, endilla kessú Rohingya ókkolore ziín Bangladecór ref asé, ítara Me macór 3 tarikká, ziyán niki Patenga buli hoiyóre asé Bangladecór, yíanottún 35 zon foijjonto Rohingya maiyafuain, morotfuain, gurafuain endilla dóijje buli hoi Bangladecór hóbor mutabek zana giyé. Ar ziyán niki Bangladecór ref 7 nombor asé de íbar zimmadar ziba ARM Muzaffar Hussain hoóde íbar torfóttun midiya ókkolore hoóde, ar hítara endilla bot loiyóre Bormar héçe agottún aiccé, ar hítararé ziíne niki ainné endilla hítara becá beci thiañ ókkol loiyóre taráre ekule ainné de, ar ziín niki añárar torfóttun endilla aiyédde hóbor foonor baade saiggo de héçe 35 zon foijjonto añára dóriyóre faijjí. Ar endilla ziín niki Bangladecór héçe age gólibolla buliyóre zeén tará niki kucíc goijjé, hítarattún ziín dalal ókkol asé, ítara 20,000ttún 70,000 foijjonto endilla thiañ ókkol, foisa ókkole loiyé buli hoiyóre tará boyan diyé de, yíanoré refor torfóttun midiya ókkolore hoiyé. Ar hítara naki Bormattú aiccé naki basinzarottú aiccé, yían saf goríyóre hoi no fari de, yíanolla buliyóre taráre ehón dóijja fulicor gáñthir mazé foóñsai diyé, fulicor torfóttun saik goríyóre midiya ókkolor muúntu joldittú joldi honó hotá boyan dibo buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Arkanor mazé Rohingya ókkol asé, ítarar uore Mog bagir torfóttun saisiti zulum ottasari ókkol gorér, ar hítara héçe zulum goillé Bangladecór héçe age ailé honó hotá endilla rasta fadde nái, taráre cótor mazé fañs zon góli fare sur goríyóre, ar 95 zon foijjonto tarár átot dóra hár, ar híinoré wafes ódde Mog bagir átot mazé zulum háibolla foóñsai dedde yíanor yó dahá za. Ar zibá niki Bangladecór torfóttun humanitarian corridor buli hoiyóre banaibólla kucíc gorédde ibáre endilla Bangladecór military re kessú analyze gorédde, recommendation ókkol diyé de endilla uggúa article Bangladecór army re research gorédde ítarar torfóttun lekí de, iínoré onorár muúntu joldittú joldi házir goríyum buli acá gorí. Añí onoráttun eddúror mazé bidai sai, ar kúcxobori añí channel loi wafes aní faijjí de yíanolla buliyóre onorár muúntu uggúa hóbor loiyóre, hás goríyóre házir ówa giyé. Onoráttun añí eddúror mazé bidai sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.